Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a ve, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ leh nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la tcuh taˍ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ ve maˇ heˆ law k'o, ca na maˇ g'a taˇ. Chi htaꞈ pa taw, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma yehˬ miˉ mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw law. Nawˬ yaw laˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ yaw laˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ, leh nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ g'a ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Liꞈ hpu awˬ suhˉ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui ca nyi aˉ htaˇ, hk'a cawˇ cawˇ-ehˍ yuˬ coˬ-a leh k'oˆ ve law k'o, hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Liꞈ hpu awˬ suhˉ 27 dawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ liꞈ maˇ heˆ law k'o kaꞈ, Yeˍsuˆ ve a shaꞈ liꞈ kaꞈ k'oˆ-a le teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh, awˇ dawˇ Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ, chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh chi ve geh ca k'awꞈ kaˆ la ve, ca k'awꞈ pawˇ la ve tcuh yaˇ liꞈ teˇ maˬ cawˬ. Chi ve ngaˇ dawˇ chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yonˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve, yonˍ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, leh yonˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve, yonˍ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve awˇ dawˇ htaꞈ nawˬ g'aw ve teˇ htaˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ liꞈ k'oˆ ve pa taw, ceuˇ caˬ ca taˍ kawˍ ca taˍ teh ve, ka tanˇ kuˇ caꞈ le, ceuˇ caˬ teh ve awˬ lawn chi oˇ kaˬ lo tawˆ la ve. Nawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ chi k'oˆ maˍ piˇ-a leh, Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ chi nawˬ k'oˆ maˍ piˇ-a leh, chaw yaˇ na g'a laˇ leh yonˍ laˇ law k'o, ceuˇ caˬ k'oˆ ve awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi chaw ca taˍ cawˬ la ve. Hk'e k'o, liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˇ dawˇ ngaˇ dawˇ chi, ceuˇ caˬ teh ve laˍzaˍvaˍ laˇ maˇ heˆ kaꞈ, ceuˇ caˬ teh ve ca taˍ kawˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ liꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve le. Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ leh tcuh yaˇ, tcuh yaˇ law k'o hk'e leh ha lehˬ bon hkawˇ te ve, awˬ laꞈ g'awˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve. Peuˬ aˉ law k'o hk'e leh, จดหมายฝาก k'oˆ ve hteˇ hkawˇ k'o, bvuhꞈ piˇ-a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ maˇ k'oˆ, tcuh kaˍ paˍ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ maˇ k'oˆ, bvuhꞈ piˇ-a ve liꞈ chi awˬ hk'e leh 21 dawˇ cawˬ ve. Liꞈ bvuhꞈ piˇ-a ve 21 dawˇ chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e le ve liꞈ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn htaꞈ a yiˇ te ve. Haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn k'oˆ gaˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ laˇ law k'o, nawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw loꞈ laˇ law k'o, nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma cawˬ ve le. Haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ teˇ geh ho te tuˬ ve awˬ lawn, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ coˇ caˇ leh te tuˬ ve awˬ lawn, bvuhꞈ piˇ-a ve liꞈ 21 dawˇ chi ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi ve ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ suhˉ chi htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi law k'o hk'e leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui mawˬ tuˬ yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi law k'o, Kawˇrenˍhtuˆ ceuˇ caˬ awˬ hk'e leh, ngaˬ hui ciˇ maˍ ve kaꞈ maˇ pui daꞈ la-o le. Ngaˬ ngaˬ ca k'oˆ la k'o, awˬ hk'aˇ nyi nyi law k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ tuˉ maˇ shuˍ daꞈ, maˇ pui daꞈ, maˇ shuˍ daꞈ. Aˬ htoꞈ ma te chi hk'e k'oˆ le k'o, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve pa haˉ cawˬ ve awˬ lawn k'o, taˇ kaꞈ naˍ hk'aˉ te kuiˬ hpehꞈ ve pa taw, venˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la ve venˇ hpehꞈ ve pa taw leh, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve chi awˬ hk'e leh, Kawˇrenˍhtuˆ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ oˇ kaˬ lo ve kaꞈ pa haˉ pehˍ jaˇ ve k'o, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve pa haˉ hpehꞈ cawˬ ve chi htaꞈ pa taw leh, oˇ kaˬ lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve pa haˉ hk'aˬ hk'e te gu, hk'aˬ hk'e te kehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, Pawˇluꞈ yawˇ Kawˇrenˍhtuˆ ceuˇ caˬ hteˇ lehˬ bvuhꞈ piˇ ve liꞈ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi htaˇ, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa haˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te caꞈ ka tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te gu tuˬ ve awˬ ceuˬ chi, Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve ce. Roˉmaꞈ liꞈ leh Gaˍlaˍtiˆ liꞈ chi ve htaꞈ ca nyi nyi law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw uˉ peunˍ tuˬ ve ceuˇ caˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, ธรรมนูญคริสตจักร hk'e le naˉ, oˇ ve awˬ hk'e leh, Roˉmaꞈ liꞈ leh Gaˍlaˍtiˆ liꞈ chi ve awˬ hk'aw ca nyi nyi k'o, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve ce. Liꞈ hpu chi ngaˬ hui g'aw htaˇ le, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai cawˇ, hk'aˬ hk'e te cawˇ ve, hk'aˬ hk'e le ve cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, Roˉmaꞈ liꞈ leh Gaˍlaˍtiˆ liꞈ chi ngaˬ hui ca g'aw nyi law k'o hk'e leh, chi hk'e le ve ngaˬ hui mawˬ tuˬ ve. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ k'o hk'aˬ hk'e le ve htaꞈ maˍ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ htaꞈ gu piˇ te piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn chi awˬ hk'e leh, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ce. Hk'e k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ chi awˬ hk'e leh, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve maˇ heˆ kaꞈ, iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te maˍ piˇ sheˆ piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ ve daꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn chi oˇ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve ce. Peuˬ law k'o, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve le, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˬ hk'aw chi. Chi pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e te leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ g'a tuˬ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ puiˉ tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve liꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve ce, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ chi le. Chi pa taw Hpiˇliˇpiˆ liꞈ nawˬ dawˇ haˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ nyi ma luˬ la htaˇ gaˬ k'o, hk'aˬ hk'e le ve liꞈ hpu g'aw gaˇ le dawˇ la k'o, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ca g'aw la k'o, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ chi nawˬ hui maˇ ca g'aw la k'o, nawˬ hui maˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh ha lehˬ chehˇ loˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ chehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve liꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve ce. Teˇ nyiˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ chi ve awˬ hk'aw lo k'o hk'aˬ hk'e le ve maˍ laˇ ve le tehꞈ k'o, teˇ nyiˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ, teˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ, nyiˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ le. Chi ve awˬ hk'aw ca nyi nyi law k'o hk'e le, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ huiˉ maˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw, maˇ heˆ kaꞈ piˇ chaw hkawˇ yehˬ k'o hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ huiˉ maˬ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ, shu hiˉ yuˬ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ chaw, teˇ nyiˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve ce. แบบอย่างที่ดี le, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ shu hiˉ yuˬ tuˬ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve chi hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, teˇ nyiˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la-oˬ ve pa taw, mawˇ kaꞈ mawˇ la ve maˇ heˆ kaꞈ hpehꞈ la mawˇ ve pa taw leh, ngaˬ meh daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve chi hk'aˬ hk'e te cawˇ le dawˇ law k'o hk'e leh, teˇ nyiˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca g'a nyi k'o awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ oˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ ce. Teˇ Tiˆmoˉseˍ, nyiˇ Tiˆmoˉseˍ chi htaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ heˆ kaꞈ bon yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˬ te leh sheh k'ai tuˬ ve hkuˇ mui awˬ hk'aˇ oˇ kaˬ lo cawˬ ve ce. Teˇ Tiˆmoˉseˍ, nyiˇ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw maˇ heˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw awˬ hoˉ naˬ te leh sheh k'ai ve, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw awˬ hoˉ naˬ te ve chaw hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le k'oˆ ve chi hkuˇ mui hk'e le hpehꞈ ve ce chi ve chi le. Teˇ leh nyiˇ Tiˆmoˉseˍ liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, Heˍbrehˇ, Yaˍkoˆ, teˇ Peˍtruˆ liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, hk'aˬ hk'e le ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aˇ chi ve chaw, Heˍbrehˇ liꞈ, Yaˍkoˆ liꞈ, teˇ Peˍtruˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, beˬ ve lawˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve ngaˬ hui g'a hkanˍ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le, hk'aˬ hk'e te leh hpanˍ k'ai g'a tuˬ ve le. Awˬ hk'aˇ chi ve chaw, liꞈ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ ce. Ngaˬ hui ca g'aw nyi law k'o, nyiˇ Peˍtruˆ, teˇ nyiˇ shehˆ Yoˇhanˬ leh Yuˇdaꞈ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui ca g'aw law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve, maˇ hawˍ daꞈ ve, maˍ hpiˆ maˍ yaꞈ chehˇ ve awˬ moˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve, hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ na g'a leh shiˍ la tuˬ awˬ pon, mawˬ tuˬ mawˬ cehˬ tuˬ awˬ pon awˬ lawn teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, nyiˇ Peˍtruˆ, teˇ nyiˇ shehˆ Yoˇhanˬ leh Yuˇdaꞈ liꞈ awˬ hk'aw ca nyi nyi k'o hk'e leh oˇ kaˬ lo cawˬ ve ce. Ngaˬ hui g'aw htaˇ k'o naˉ, oˇ ve awˬ g'aw nyi law k'o, aw, chi hk'e k'oˆ ve law, chi hk'e te maˍ ve law, chi yaꞈ ve law, maˇ cawˬ hk'a dehꞈ dehꞈ cawˇ ve law k'o hk'e leh, chi hk'e le ve law tehꞈ k'oˆ ve chi, chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi mawˬ la tuˬ yoˬ ce. Awˬ lawn k'o hk'e leh, maˍ yaꞈ ve k'oˆ ve chi, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ca nyi nyi law k'o hk'e a yiˉ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Chi hiˉ ceh ve tiˉ ve htaꞈ yaꞈ e ve htaꞈ pa taw leh, leh meuˇ k'o hk'e leh, awˬ moˍ tcuhꞈ hpaˆ daꞈ e ve awˬ ceuˬ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ ca k'oˆ laˇ law k'o, awˬ moˍ pehˇ jaˇ, chi ve teˇ moˍ oˇ ve teˇ moˍ k'oˆ hk'e bon yaˇ k'oˆ ve leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh hk'a shuˍ teˇ hpehꞈ cawˇ dawˇ ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ heˆ ve le. Chi hk'e le ve chi, maˍ hpiˆ ve Liꞈ hpu hk'aˇ suh maˇ caweh ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˆ la ve htaꞈ pa taw leh, hk'e k'o Liꞈ hpu chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui ca g'aw nyi law k'o, chi hk'e le ve ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ ce. Peuˬ leh, awˬ leh meuˇ hpeuꞈ maˍ ve le ngaˬ hui nyi nyi law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ teˇ co e hpehꞈ la tuˬ ve, maˇ heˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ chi maˇ oˬ ve, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve ce. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ tuˬ ve le, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai la tuˬ ve le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, maˇ oˬ ve oˇ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ ce. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ chi tcuhˉ ehˍ maˇ k'oˆ chehˇ le. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ law k'o hk'e leh, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ htaꞈ ceh ca nyi ca henˇ gaˇ puiˉ law k'o kaꞈ, uiˍ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ mehˍ le. Uiˍ ve dawˇ hk'aˇ lonˉ nyiˇ maˬ shehˆ maˬ ceh mehˆ, nyiˇ shehˆ awˇ chi cawˬ ve le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi htaꞈ g'aw leh tcuhˉ kuiˬ hpaw ve dawˇ hk'aˇ yuˬ tawˆ ve leh ceuˬ laˇ yaꞈ ve, nyiˇ shehˆ awˇ chi ceuˬ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui tcuhˉ ehˍ ca te leh ca k'oˆ ca g'a henˇ k'oˆ law k'o hk'e leh, awˬ yanˇ g'a yehˇ ve hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ kaˬ lo awˬ hk'aw lo cawˬ ve chi awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o kaˇ naˉ mehˆ tcuhˉ kuiˬ dawˆ tawˆ ve cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh, tehˆ maˍ ve te ve teˇ g'uiˬ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o liꞈ mehˆ hk'aˇ suh tcuhˉ kuiˬ hk'a dehꞈ hteˇ yuˬ tawˆ ve cawˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, tcuhˉ kuiˬ hpaw ve, awˬ hk'aˇ hpaw ve oˇ hk'e le teˇ g'uiˬ hk'aw ca cawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh, a shu yawˇ tcuhˉ kuiˬ hpaw ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, chi htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve a yiˉ uiˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve liꞈ k'awꞈ hpehꞈ sheˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve liꞈ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Lehˬ hpu chehˇ naˆ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw leh le k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui hpawˇ chehˇ leh maꞈ bawˆ laˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui hpawˇ chehˇ leh maꞈ bawˆ shehˍ hpaˇ, g'a ga laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw leh awˬ leh meuˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Leh awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ laˇ k'o hk'e leh, suh ve kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ leh, neˇ Saˍtanˍ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ leh, mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gu tehˬ laˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ chi ve 27 dawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ ngaˬ hui yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui yonˍ tuˬ loˍ ve, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o ngaˬ hui haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ tuˬ loˍ ve, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o hk'e leh ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ cawˬ ve chaw, dawˇ law puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve ceˇ. Yonˍ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve aꞈ. Haꞈ daꞈ puiˉ ve k'oˆ ve chi awˬ laꞈ g'awˇ hui, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui tcuh kaˍ paˍ hui bvuhꞈ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ tuˬ ve loˍ ve, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi law k'o hk'e leh, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ co-e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ, g'a lo tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la cawˇ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ cawˇ ve tehꞈ ngaˬ hui chaw kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e leh, caˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ piˇ ve htaꞈ bvuhꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi a yiˇ uiˍ jaˇ ve teˇ pawˆ htaˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo haw loꞈ k'oˍ lonˉ teˇ hkeh hpfuhˆ ve ceˇ. Haw loꞈ k'oˍ G'uiˬsha hpawˇ lonˉ oˇ ve teˇ hkeh hpfuhˆ ve pa taw leh, oˇ ve g'uiˬ pfuhˍ chehˇ ve haw loꞈ k'oˍ a teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ ve naˉ, G'uiˬsha hpawˇ k'awꞈ kuˬ ve ga la tuˬ ve. Chi pa taw haw loꞈ k'oˍ G'uiˬsha hpawˇ k'awꞈ k'ai leh ca k'awꞈ ga piˇ htaˇ chi awˬ hk'e leh, ca nyi leh ca k'awꞈ ga piˇ htaˇ chi, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ maˇ leuˉ law ce k'oˆ ma chaw oˇ ve iˉ kaˆ tuˬ pehˍ peuˬ ve le. Maˇ moˍ ve, teꞈ a laˇ ve k'aˇ laˇ ve oˇ ve chi hk'aˬ nyiˇ g'aˇ maˇ leuˉ leh, haw loꞈ k'oˍ oˇ ve gaˬ e leh, teꞈ a laˇ ve iˉ kaˆ k'oˆ lawˇ a laˇ ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ taˆ la leh haw loꞈ k'oˍ hk'aw keu piˇ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi a nyi leh anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ mawˬ ve ce k'oˆ ma. Anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ mawˬ ve k'o chi hk'awꞈ e k'oˆ le k'oˆ k'o, oˇ iˉ kaˆ k'oˆ aˬ htoꞈ ma mvuhˇ ma ca k'uˉ deu laˇ leh tuˉ pawˍ tuˉ pawˍ te leh, tuˉ yehˬ tuˉ yehˬ ca te chehˇ la leh teꞈ a laˇ sheˍ ve chaw oˇ ve teˇ g'uiˬ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ iˉ kaˆ maˇ lawˇ e puiˉ ve chaw ce k'oˆ ma. Iˉ kaˆ hk'a lawˇ e puiˉ a ve, iˉ kaˆ hk'a puiˉ a ve chaw teˇ g'uiˬ chaw maˇ moˍ ce k'oˆ ve ca maˇ g'aw, iˉ kaˆ tuˬ pehˍ peuˬ ve le ve teˇ g'uiˬ. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ maˇ lawˇ e puiˉ a ve chaw chi, aˬ htoꞈ ma mvuhˇ ma ca k'uˉ teꞈ ca k'uˉ deu leh, teꞈ a laˇ ve chi pa taw leh maˇ awˬ yuˬ tawˆ g'a ve chi teꞈ a laˇ ve chaw, iˉ kaˆ maˇ lawˇ e puiˉ ve chaw teˇ teꞈ a laˇ ve ce. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ chi ve a shuˍ chehˇ ve k'oˆ gaˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ puiˉ oˬ ve cheuˬ ve dawˇ leh iˉ kaˆ hkanˍ lawˇ e k'ai law k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi k'ehˬ jaˇ ve pa taw leh yawˇ ca ponˬ maˇ g'a le. Teˇ taw maˇ k'oˆ teˇ taw k'o yawˇ awˬ g'aˇ peuˬ suh, teˇ taw maˇ k'oˆ teˇ taw k'o teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ maˇ puiˉ ve iˉ kaˆ maˇ lawˇ puiˉ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te tuˬ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ leh kawˆ jaˇ leh aˬ htoꞈ ma mawˬ chi k'uˉ tiꞈ ve oˇ ve chi awˬ leh meuˇ k'o ponˬ ve k'o le. Yaꞈ sheh oˇ ve iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve haw loꞈ k'oˍ hpfuhˆ ve chi hk'e le yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ ngaˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ yoˬ law, ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ te maˇ g'a, ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ ga maˇ g'a, Yeˍsuˆ awˬ ga laˇ k'oˆ ve chaw k'awꞈ k'ai htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'o, ngaˬ awˬ hk'e leh chi hk'e kaꞈ te g'a ve, ngaˬ awˬ hk'e leh daꞈ ve shu kaꞈ ngaˬ maˇ deˇ, ngaˬ awˬ hk'e leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ daꞈ yaˇ shu mawˇ g'a maˇ hk'awˇ caˇ jaw, ngaˬ awˬ hk'e leh bon g'a shiˉ kaꞈ hk'a te chehˇ ve dawˇ leh, a shu awˬ to daꞈ dawˇ chehˇ ve chaw chi hk'e le iˉ kaˆ tuˬ pehˍ ve hk'e le co hpawˇ ha hpawˇ suh ve haꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ ce. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Maꞈhtehˍ liꞈ chi ngaˬ hui ca nyi la law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ hto maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ to hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to te maˇ g'a, coˇ caˇ leh te maˇ g'a ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ leh ngaˬ hui na g'a leh ga laˇ tuˬ loˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui yonˍ leh haꞈ yuˬ ve law k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi oˇ kaˬ lo g'a tuˬ yoˬ ce. Hk'e k'o Maꞈhtehˍ liꞈ chi a shu bvuhꞈ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o hk'e leh, Maꞈhtehˍ yawˇ awˬ to bvuhꞈ ve liꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'e law k'o hk'e leh yawˇ bvuhꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e taˇ ca bvuhꞈ ve le. Maꞈhtehˍ liꞈ chi ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, yawˇ bvuhꞈ laˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh AD, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ le AD 50 te leh 80 awˬ kaˬ lo bvuhꞈ ve liꞈ teˇ k'oˆ hpehꞈ ve ce. AD awˬ hk'awꞈ naˉ le AD 50 te leh 80 awˬ kaˬ lo bvuhꞈ ve liꞈ teˇ k'oˆ hpehꞈ ve. Hk'e te leh Maꞈhtehˍ liꞈ yawˇ chi bvuhꞈ ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na jawˇmawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ peu laˇ tuˬ ve, co co taiˍ taiˍ uˉ peunˍ tuˬ ve k'oˆ leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ ve oˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve liꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha k'awꞈ peu laˇ tuˬ ve jawˇmawˇ, Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ te leh co co uˉ peunˍ tuˬ ve k'oˆ ve jawˇmawˇ oˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve liꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve ceˇ Maꞈhtehˍ liꞈ chi. Leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ ve dawˇ law kuiˬ chi hk'aˬ hk'e dawˇ law ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo kuiˉ la paw la leh, yawˇ ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ maˇ heˆ kaꞈ yawˇ ve awˬ moˍ hk'aˬ hk'e te teh ve le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpeuꞈ maˍ laˇ ve ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi le, miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ hk'e te cawˬ la ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ hk'e te taˍ kawꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ hk'e te tawˆ la ve le tehꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e le ve awˬ lawn hpeuꞈ maw laˇ ve liꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve ceˇ. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma Maꞈhtehˍ liꞈ htaꞈ g'aw htaˇ gaˬ k'o, uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw dawˇ nawˇ a cawˇ ve chi hk'aˬ hk'e dawˇ nawˇ a loˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha peu laˇ k'oˆ ve chaw jawˇmawˇ oˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ huiˉ ma yonˍ tuˬ loˍ ve ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ, yawˇ bon hkawˇ maˍ, yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teh g'a ve awˬ lawn Maꞈhtehˍ liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e law k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ chi awˬ hk'e leh a shu htaꞈ bvuhꞈ piˇ a ve le. Hk'aˬ hk'e le ve chaw htaꞈ bvuhꞈ piˇ a ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, hk'e leh Maꞈhtehˍ liꞈ chi awˬ hk'aw lo เคร่งศาสนา le, hpaˍ shaˍ hpawˇ a yiˇ te jaˇ ve chaw oˇ hk'e le ve awˬ pon bvuhꞈ piˇ a ve ceˇ k'o ma. Hpaˍ shaˍ hpawˇ a yiˇ te jaˇ ve chaw, awˬ hoˉ awˬ naˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ-oˬ dawˇ ve, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, Yuˇdaꞈ chaw hk'aw ca nyi k'o Hpaˍriˍsehˇ hui hk'e le ve le. Liꞈ bvuhꞈ paˍ hui hk'e le ve, Saˍduˆkehˇ hui hk'e le ve, chaw chi ve teˇ g'uiˬ yawˇ hui shiˍ-oˬ, yawˇ hui hpehꞈ-oˬ, yawˇ hui g'a-oˬ dawˇ ve, yawˇ hui shiˍ-oˬ, yawˇ hui hpehꞈ-oˬ, yawˇ hui te g'a-oˬ dawˇ ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui maˇ loˍ. Chi pa taw leh Maꞈhtehˍ liꞈ chi awˬ hk'e leh chi hk'e le ve chaw htaꞈ nawˬ te chehˇ ve chi hk'aˬ ma te kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ g'a mehˆ, G'uiˬsha te laˇ ve maˇ heˆ k'o k'oˆ leh hpeuꞈ maw gaˇ ve hpehꞈ ve pa taw, chaw chi hk'e le teˇ hpaˍ bvuhꞈ piˇ a ve ceˇ. Chi pa taw leh, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw, cheuˬ ve chaw, a shu yawˇ hk'aˇ te g'a dawˇ ve chaw law k'o hk'e leh, Maꞈhtehˍ liꞈ htaꞈ g'a nyi htaˇ, yawˇ ve nyi ma yawˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ pa la g'a tuˬ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ chi awˬ hk'aw lo cawˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ chi awˬ hk'aw lo a yiˉ uiˍ ve awˬ lawn chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn k'oˆ a ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te loꞈ-e g'a tuˬ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te loꞈ-e g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn Maꞈhtehˍ liꞈ chi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ a ve ceˇ. Leh Maꞈhtehˍ liꞈ chi awˬ hk'aw lo a yiˉ uiˍ ve tawˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma ve tawˇ hkawˇ le k'oˆ law k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ maˇ heˆ law k'o G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo a yiˉ uiˍ ve ceˇ. Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ maˇ heˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve teˇ maˬ teˇ yoˬ le chi ve chi teˇ hkawehˇ teˇ yoˬ naˉ yaꞈ hk'aˇ yawˇ pa yaw chehˇ ve chi ve teˇ maˬ tawˇ hkawˇ a yiˉ uiˍ ve ceˇ Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw le. Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi law k'o, Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ te leh Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ hk'a gaˬ le. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ te leh Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ hk'a gaˬ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te nyi ma pa leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ-e ga tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn, Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ te leh Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ awˬ hk'aw bvuhꞈ a ve ceˇ. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ te leh Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui nyi ma pa leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ga tuˬ le, loꞈ-e g'a tuˬ le k'oˆ ve awˬ lawn oˇ kaˬ lo bvuhꞈ a ve ceˇ. Chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ laˬ tuˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ laˬ tuˬ ve k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ ve htaꞈ ca te biˇ la ve k'o, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo prophet teˇ hpaˍ k'oˆ a ve, teˇ nyi k'o hk'e leh ga laˇ shehˍ hpaˇ, teˇ nyi k'o hk'e leh htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ paw la tuˬ ve, teˇ nyi k'o yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ paw la tuˬ ve k'oˆ a ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la laˇ leh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ prophet hkawˇ yaw a ve Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw k'oˆ a ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ te biˇ laˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ teˇ pawˆ teˇ te biˇ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Leh Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ te leh Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi law, awˬ hkuiˉ puiˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca taˍ k'oˆ tawˆ la ve teˇ g'aˇ chi Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ. Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ hui nyi ma k'awꞈ pa leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ ve nawˬ hui nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa lawˬ. Oˇ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui loꞈ-e gaˬ tuˬ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui k'ai gaˬ tuˬ ve, nawˬ hui nyi ma k'awꞈ pa loˬ, nawˬ hui ve nyi ma k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ loˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve ceˇ. Caˉ leh, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh k'awꞈ maˍ ve chi a shu maˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to iˉ kaˆ tuˬ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ Heˍroˆ jawˇmawˇ dawˆ pehˍ ve tehꞈ shiˍ laˇ ve pa taw yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nyi ma pa leh, oˇ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa loˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ neˇ la peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ ve. Chi pa taw leh, Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ te leh Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ awˬ hk'aw lo ca nyi nyi law k'o, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e g'a tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te nyi ma pa leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e g'a tuˬ ve awˬ lawn chi, Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ te leh ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ awˬ hk'aw bvuhꞈ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve ceˇ. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ te leh Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 7 maˬ awˬ hk'aw lo ca nyi nyi law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e le ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon hteˇ ve cawˇ ve chaw k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le, hk'aˬ hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve ceˇ. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ te leh Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 7 maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi law k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ ve chaw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve chaw k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le tehꞈ k'oˆ a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve ce. Mawˬ hpehꞈ ve le Maꞈhtehˍ kaˉ naˉ uiˍ ve, 5 Maꞈhtehˍ kaˉ naˉ uiˍ ve 7 maˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw chi hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le. Chi ve teˇ tawn a Maꞈhtehˍ kaˉ naˉ uiˍ ve 5 maˬ te leh kaˉ naˉ uiˍ ve 7 hk'a gaˬ ngaˬ hui ca nyi law k'o hk'e le, awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ leh k'awꞈ yaw law hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw pui hk'oˆ lo bon maˍ ve hkawˇ tehꞈ oˇ hk'e k'oˆ ve le. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw pui hk'oˆ lo bon maˍ ve a, บุคคลผู้ใด k'oˆ ve le. Meuꞈ ve kaˆ ve nyi ma cawˬ k'o bon uiˍ ve yoˬ. Yawˇ g'a caˇ g'a dawˬ bvuhˆ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hteˇ ve cawˇ ve chaw haꞈ ve g'aꞈ ca ve chaw lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi hk'e ve teˇ g'uiˬ chi a, Maꞈhtehˍ kaˉ naˉ uiˍ ve 5 maˬ te leh 7 maˬ hk'a gaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aw pui hk'oˆ lo bon maˍ ve teˇ law peuˬ teˇ law, teˇ law peuˬ teˇ law, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ chi hk'e te k'oˆ maˍ ve awˬ ceuˬ hk'e k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve chaw chi hk'aˬ hk'e le ve chaw g'a hpehꞈ tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve chi, Maꞈhtehˍ kaˉ naˉ uiˍ ve 5 maˬ te leh kaˉ naˉ uiˍ ve 7 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve ce. Ngaˬ hui ca g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ. Hk'e law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aw pui hk'oˆ lo bon maˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ lawn lonˉ nyiˇ maˬ teh ve le yoˬ. Awˬ lawn lonˉ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve, oˇ ve chaw hteˇ ve cawˇ ve leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ nyiˇ maˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ teh leh dawˇ law kuiˬ teh leh maˍ k'ai chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˍ k'ai chehˇ ve awˬ lawn lonˉ nyiˇ maˬ chi ve awˬ hk'aw k'awꞈ nyi a nyi leh ngaˬ hui k'awꞈ tcuhˉ ehˍ k'awꞈ pehˬ yehˬ law k'o hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ k'o, ngaˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve nyiˇ maˬ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tcuhˉ ehˍ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ coꞈ leh nyi nyi k'o ngaˇ ceuˬ oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve chaw le. Hpaˍriˍsehˇ aꞈ kehˉ maˇ hteˇ maˇ cawˇ law k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ e maˇ g'a ve, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve chaw, meuꞈ ve shiˉ ve chaw awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ aꞈ kehˉ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ maˇ keunˍ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'a maˍ ve, yawˇ maˍ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve leh, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ve te ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ shaˍ tiꞈ piˇ ve, nawˬ hui hpu taˇ ve teˇ yanˇ htaˇ laꞈ sha paˇ taˇ ve laꞈ mehˍ paˇ taˇ shiˍ tcuh k'oˆ ve, nawˬ hui bon te shiˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui g'uˇ suhˍ cehˬ dawˆ bon dawˆ leh zuhˆ ehˍ taˇ te maˍ lehˬ, nawˬ hui caˇ tuˬ ce ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ caˇ tuˬ ce ve k'oˆ leh, meuꞈ ve oˇ ve te a ve cawˇ cawˇ nehˆ nehˆ te leh juˇ viˇ te teh ve taˇ te maˍ. Nawˬ caˇ tuˬ ce law k'o, oˉ k'oˍ naˍ maˇ hk'a dehꞈ shehˆ leh awˬ kiˇ hk'a shawˍ leh kuˇ ve maˇ ve caˇ tuˬ maˇ ce ve hk'e le te. Awˬ htaꞈ hpawˇ nyi mawˬ puiˉ mehˆ, awˬ hk'aw hpawˇ nyi mawˬ puiˉ ve G'uiˬsha nawˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e te maˍ laˇ ve le. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ lawn lonˉ hteˇ ve cawˇ ve chaw leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn chi ve nyiˇ maˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ maˍ laˇ ve hk'aw ngaˬ hui nyi law k'o, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve chaw hk'e leh awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ hui aꞈ kehˉ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ law k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e, maˇ gaˬ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve leh, ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve teˇ htaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ve taˇ te tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ maˍ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ lawn teˇ lawn k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca tehꞈ k'oˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. Hk'a dehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'a dehꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh hk'a dehꞈ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˉ lawˉ ca k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Peuˬ aˉ law k'o hk'e leh, awˬ leh meuˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˍ ve chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ haꞈ Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ hk'a k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Ngaˬ haꞈ Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ hk'a k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ ve maˇ heˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn leh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e le ve chaw g'a hpehꞈ cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aw pui hk'oˆ lo bon maˍ ve Maꞈhtehˍ kaˉ naˉ uiˍ ve 5 maˬ te leh 7 maˬ chi hk'aw ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, awˬ lawn chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ kaˉ naˉ uiˍ ve 8 maˬ te leh Maꞈhtehˍ kaˉ naˉ uiˍ ve 10 maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ, nyi ma nuˇ nehˬ taˍ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ kaˉ naˉ uiˍ ve 8 maˬ te leh Maꞈhtehˍ kaˉ naˉ uiˍ ve 10 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi law k'o, nyi ma nuˇ nehˬ lehˬ taˍ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ tehꞈ, oˇ hk'e k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Nyi ma nuˇ nehˬ lehˬ taˍ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ yuˬ k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon maˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn htaꞈ yawˇ k'oˆ maˍ ve teˇ htaˇ, chaw yaˇ maˇ awˬ ve Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hpaˍriˍsehˇ hui haꞈ yuˬ maˇ g'a. Leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ maˍ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh k'awꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ ve chi a yiˉ uiˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Hpaˍriˍsehˇ hui haꞈ yuˬ maˇ g'a, Hpaˍriˍsehˇ hui maˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e te ve le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ pawˆ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ pawˆ k'awꞈ leuˆ leh awˬ laꞈ g'awˇ yawˇ awˬ ta k'awꞈ hpehˇ peuˬ leh kanˇ paˆ piˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ k'awꞈ maˍ tcuh le. Chi ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve naˉ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ k'awꞈ leuˆ leh teˇ pawˆ awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ maˍ tcuh ve. Leh Maꞈhtehˍ kaˉ naˉ uiˍ ve 11 maˬ te leh Maꞈhtehˍ kaˉ naˉ uiˍ ve 13 maˬ hk'a gaˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ taˇ chiˇ baˬ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ taˇ chiˇ baˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi chaw kaˬ lo mawˬ ve. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'e leh a, Yuˇdaꞈ chaw ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ g'a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a G'uiˬsha ve Yaˇ hpu maˇ heˆ tehꞈ yonˍ ve maˇ yonˍ g'a ve ceh maˇ heˆ sheˍ. Yuˇhaˍ iˉ kaˆ tuˍ paˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ laˇ k'oˆ ve chi, Yuˇhaˍ iˉ kaˆ tuˍ paˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yonˍ maˇ g'a sheˍ ve k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehˇ peuˬ leh, oˇ Yeˍsuˆ htaꞈ ca na-e tcuh le. Nawˬ meh G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ ve laˬ tuˬ ve teˇ g'aˇ k'oˆ ve nawˬ yoˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ hpehˇ peuˬ leh ca na-e tcuh ve mehˬ. Yuˇhaˍ iˉ kaˆ tuˍ paˍ chi le. Oˇ hk'e yoˬ law k'o ngaˬ nyi ma gawˬ e yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, oˇ hk'e yoˬ law k'o ngaˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ law k'o ngaˬ g'a k'awꞈ law k'ai tuˬ sheˍ laˇ k'oˆ gaˇ ve Yuˇhaˍ iˉ kaˆ tuˍ paˍ chi hk'e k'oˆ k'oˆ gaˇ ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ tehˬ ve Yeˍsuˆ chi teˇ g'aˇ yoˬ laˇ tehꞈ yonˍ maˇ g'a ve. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ mehˆ cuˉ paˍ mehˆ mawˬ la ve, hkui k'awꞈ paˍ hkui hteˇ la ve, naˬ ve gawˬ ve chaw na-e la ve, suh ve chaw k'awꞈ teꞈ tu la g'a ve, neˇ geh ve chaw g'aꞈ tawˆ g'a ve, ngaˬ yoˬ k'oˆ piˇ-a k'oˆ leh, Yeˍsuˆ chi Yuˇhaˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ ve hk'e k'oˆ piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Yuˇhaˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi k'awꞈ e leh, Yuˇhaˍ k'oˆ piˇ ve, Yuˇhaˍ iˉ kaˆ tuˍ paˍ k'oˆ piˇ ve, nawˬ ca na-e tcuh laˇ ve chi, chaw oˇ ve hpaˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve oˇ ve hpaˇ k'oˆ laˇ ve chi, suh ve k'awꞈ teꞈ la g'a ve, mehˆ cuˉ ve chaw mehˆ mawˬ la g'a ve, naˬ ve gawˬ ve chaw k'awꞈ na-e la ve, neˇ teˇ hpaˍ tawˆ e ve g'aꞈ tawˆ g'a ve, oˇ ve hpaˇ yoˬ ceˇ k'oˆ piˇ-a htaˇ, Yuˇhaˍ iˉ kaˆ tuˍ paˍ chi yawˇ nyi ma hk'aw yonˍ g'a ve le. Awˬ tehˬ ve yoˬ law tehꞈ oˇ kaˬ lo shiˍ la ve awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve teˇ htaˇ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw leh yonˍ ve law tehꞈ oˇ kaˬ lo shiˍ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ g'a ve awˬ ceuˬ chi Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw lo tawˆ la ve, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw lo tawˆ la laˇ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ maˇ na yuˬ maˇ haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ leuˆ leh yawˇ ve kanˉ ve caˉ leh k'awꞈ te tuˬ k'awꞈ te tehꞈ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ maˇ na yuˬ piˇ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ caˉ leh bon k'awꞈ maˍ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 10 maˬ tehꞈ 13 maˬ awˬ hk'aw lo tawˇ pa haˉ teˇ te maˍ ve, tawˇ pa haˉ te leh maˍ ve. Chi pa taw leh Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 11 te leh Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 13 awˬ hk'aw lo ca nyi law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ teˇ te maˍ ve bon maˍ ve le. Yaꞈ sheh htaˇ g'uˇ suhˍ htaˇ Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ te leh ka naˉ uiˍ ve 7 maˬ awˬ hk'aw lo k'o yawˇ hteˇ bon maˍ ve k'o Yeˍsuˆ chi. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ bon maˍ ve htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw maˇ haꞈ yuˬ g'a laˇ pa taw leh teˇ pawˆ lehˬ hteˇ lehˬ tawˇ pa haˉ te leh a, cuˇ yiˍ cawˬ leh a, yawˇ hk'aˇ yawˇ cheuˬ a dawˇ leh Yeˍsuˆ maˇ haꞈ yuˬ g'a paˍ k'o, maˇ na g'a kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ yaw. Chi teˇ pawˆ tawˇ pa haˉ te leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 11 maˬ te leh Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 13 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ pa haˉ teˇ te leh tehˆ maˍ ve le. Tawˇ pa haˉ te leh tehˆ maˍ ve pa taw leh, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, awˬ tehˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ leh yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve chi, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai ve cawˬ le, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ teˇ pawˆ shiˍ k'ai chehˇ ve cawˬ, shaˍ hpaˍ caˉ daꞈ leh, oˇ ve Htaiˇ liˇ maˬ hk'aw kaꞈ g'a k'ai chehˇ ve hk'e, oˇ ve teˇ hpaˆ le le. Hk'e k'o teˇ hpaˆ awˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ la k'o, Htaiˇ liˇ maˬ hk'aw suhˍ hk'e cawˬ pa taw cawˬ chehˇ ve le. Ceh hk'aw hk'e te k'ai law k'o, neˇ hk'aw k'o hk'e nyi k'ai laˇ, oˇ hk'e te bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ oˇ hk'e le ve htaꞈ k'ai ce chehˇ ve cawˬ ve. Oˇ hk'e le ve k'ai ve leh, oˇ kaˬ lo ca nyi toˇ ve htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, oˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve Saˍmaˍriˆ chaw chaw hk'awˇ dawˇ k'oˆ chaw yuˬ-e, chaw yuˬ-e, chaw yuˬ-e k'oˆ leh juˇ maˍ laˇ ce. Oˇ ve tawˇ pa haˉ law le. Awˬ tehˬ tehˬ dawˇ ve mehˆ law. Aw, yoˬ laˇ, yoˬ laˇ k'o naˉ Hkriꞈ yaˇ k'o maˇ shiˍ k'o le. Aw, chaw leh yoˬ laˇ, yoˬ laˇ k'oˆ ve hk'e, chi hk'e le ve k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve chaw, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ ngaˬ hui haꞈ cawˇ ve a shu le tehꞈ k'oˆ leh hpeuꞈ maw laˇ ve ceh, Yeˍsuˆ yawˇ tawˇ pa haˉ te leh maˍ laˇ ve le. Oˇ kaˬ lo chaw hk'awˇ dawˆ ve k'oˆ ve awˬ tehˬ tehˬ oˇ ve cawˬ ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Chi hk'e le ve hk'e k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 11 te 13 awˬ hk'aw lo gaˬ la teˇ htaˇ chi hk'e le ve tawˇ pa haˉ te leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Caˉ leh Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 14 te leh Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 18 hk'a gaˬ le. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 14 te leh Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 18 hk'a gaˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ e hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve chaw ceh tiˉ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e keunˍ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn oˇ kaˬ lo bvuhꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 14 te leh Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 18 hk'a gaˬ ngaˬ hui ca g'aw nyi law k'o awˬ lawn chi hk'e le ve ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ haꞈ yuˬ le. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ haꞈ yuˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw, awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ maˇ cawˬ ve chaw, shu shawˍ baˬ ve chaw, chi hk'e le ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ k'awꞈ leuˆ yuˬ leh yawˇ ve awˬ lawn maˍ piˇ ve. Yawˇ ve awˬ lawn maˍ piˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ leuˆ yuˬ ve chaw chi ve teˇ hpaˍ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ leh caˉ leh yawˇ ve kanˉ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tcuh piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Yuˇdaꞈ chaw teˇ naꞈ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ tuˬ ve chi maˇ shiˍ ve mehˆ, yawˇ shiˍ ve awˬ lawn k'o yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ pa taw leh le, yawˇ shiˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ ca k'oˆ hk'e le, แผนหนึ่ง maˇ hpanˍ law k'o แผนสอง te k'o, chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ tuˬ tehꞈ yawˇ shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ ve awˬ vuiˬ yawˇ ve kanˉ Awˬ pa G'uiˬsha geh haꞈ laˇ ve yuˬ laˇ ve oˇ ve htaꞈ yuˬ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ yawˇ kaꞈ hteˇ lehˬ bon maˍ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yuˇdaꞈ chaw chi awˬ hk'e leh maˇ haꞈ yuˬ piˇ ve pa taw hpehꞈ shawˍ yawˇ k'awꞈ te ve chi, awˬ to awˬ paˇ awˬ chehˇ leh awˬ laꞈ g'awˇ leuˆ leh awˬ paˇ awˬ ceh chehˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le g'a te tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ leh hteˇ lehˬ k'awꞈ maˍ piˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˍ piˇ ve chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'a suh tuˬ yoˬ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, oˇ hk'e k'oˆ maˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, nyi ma nehˬ lehˬ yaˇ yehˉ hk'e le maˇ taˍ law k'o, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ maˇ keunˍ, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ loꞈ e maˇ gaˬ tehꞈ k'oˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ chi hk'e te maˍ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh nyi ma nehˬ lehˬ maˇ taˍ g'a ve chi Hpaˍriˍsehˇ hui nyi ma nehˬ lehˬ taˍ maˇ g'a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ loꞈ e g'a ve chaw nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi hpaˇ te ve chi htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ loꞈ e g'a ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 14 te 18 awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi hk'e le ve bvuhꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 19 te leh Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 25 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e le ve g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e g'a ve k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e g'a ve. Chi ve teˇ tawn caˉ daꞈ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ ve bon yehˬ te luˬ te sheˆ ve g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ ve bon yehˬ te luˬ te sheˆ ve g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ chehˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Yawˇ awˬ to htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw dawˆ pehˍ laˇ tuˬ tehꞈ oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 19 te leh 25 chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hk'aˬ hk'e le ve awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ ve chi htaꞈ Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 19 te leh 25 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 19 te leh ka naˉ uiˍ ve 25 chi awˬ hk'aw lo ca nyi law hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Oˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh zaꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ shiˍ taˆ e tuˬ ve, teˇ g'aˇ teh tuˬ ve k'oˆ le. Yaˇ miˇ haˉ nyiˇ g'aˇ teˇ geh haˉ pui mawˬ chehˇ ve, ca hk'a geuˆ chehˇ, ca hk'a mui geuˆ chehˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ shiˍ taˆ e leh teˇ g'aˇ teh tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi ve teˇ g'uiˬ chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chaw kaˬ lo Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 19 te leh Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 25 awˬ hk'aw lo k'oˆ maˍ laˇ ve chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh hteˇ ve cawˇ ve chaw G'uiˬsha mvuhˇ miˬ loꞈ e hpehꞈ ve k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve law k'o hk'e leh teˇ geh chehˇ kaꞈ teh tuˬ ve k'o, teˇ g'aˇ ceh chiˇ taˆ e leh teˇ g'aˇ teh tuˬ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh zaꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ ceh teh leh teˇ g'aˇ shiˍ k'ai tuˬ ve. Chi ve caˉ daꞈ leh, oˇ ve internet hk'aw ca k'oˆ law k'o, internet hk'aw ca k'oˆ law k'o, ca nyi nyi le clip te ve cawˬ shu kaˇ laˇ te ve a lo, hk'a dehꞈ dehꞈ oˇ ve nyi ma heuˆ lawˬ lawꞈ ve cawˬ ve mehˍ le. Teˇ geh hk'e te juˇ k'ai chehˇ ve chi aˉ poꞈ k'a ceh teh ve k'o, bon yehˬ hk'aw chi hk'e te leh bon hk'e te maˍ chehˇ, bon hk'e te lawˬ chehˇ ve chaw teˇ hkui tiˉ ve mehˆ teˇ meꞈ tiˉ ve chi hk'aˬ nyiˇ g'aˇ maˇ mui-oˬ, hk'a peu-eˬ k'ai peuˬ aˉ ve oˇ chehˇ aˉ paˍ k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e k'ai ve naˍ k'oˆ leh cheˇ oˇ hk'e k'ai ve, oˇ hk'e le yawˇ ha te ve cawˬ le. Oˇ hk'e le hk'e k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve chi Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 19 te Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 25 awˬ hk'aw lo ca nyi nyi law k'o, awˬ lawn chi ve teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˍ laˇ chehˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e gaˬ ve k'o, hk'e k'o hteˇ ve cawˇ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ hui chaw yaˇ te maˇ g'a ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu te laˇ ve maˇ heˆ k'o k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaw kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve awˬ leh meuˇ Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 26 te leh Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 28 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn le. Suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ tawn gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 26 te leh Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 28 awˬ gaˬ laˇ k'o, 28 gaˬ laˇ teˇ htaˇ bon maˍ ve maˇ heˆ-oˬ le. Chi teˇ pawˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na shu hpeh tiꞈ leh dawˆ pehˍ piˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ ve, leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu suhˉ jehˬ ve, leh suh aˉ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn chi, Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 26 te leh Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 28 hk'a gaˬ awˬ lawn chi ve teˇ hpaˍ bvuhꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ ngaˬ hui geh chehˇ k'ai tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve chi htaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le taˇ chiˇ baˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ loꞈ e keunˍ ve chaw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ loꞈ e g'a ve chaw lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw ceh tiˉ yoˬ. Hk'e k'o hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o. Hk'e k'o G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te laˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui maˇ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ law k'o, nawˬ ngaˬ hui maˇ teˇ g'aˇ le le hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ e gaˬ tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ teˇ daw ve hk'a peu-eˬ le, awˬ lawn chi hk'e le ve cawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, teˇ naˍ liꞈ maˇ gaˬ le, a laˬ 30 naˍ htiˇ hpaˆ ngaˬ hui Maꞈhtehˍ liꞈ teˇ daw henˇ peuˬ ve. Nawˬ Liꞈ hpu ca g'aw leh aˉ hk'aw chehˇ leh Liꞈ hpu ca g'aw chehˇ ve teˇ htaˇ, awˬ lawn chi ve teˇ hpaˍ nawˬ ve oˉ k'oˍ hk'aw cawˬ leh nawˬ dawˇ nawˇ law k'o, nawˬ g'aˇ hteꞈ g'aw k'ai law k'o, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ pawehˇ te g'aˇ hteꞈ na g'a la tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ heˆ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ cawˬ tehꞈ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ heˆ law k'o, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve a ponˬ laˇ maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ ve, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo tawˆ e maˇ gaˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve htaꞈ nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ peu laˇ leh g'awˬ tawˆ yuˬ tawˆ laˇ ve, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, leh yaꞈ nyi nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te laˇ ve htaꞈ pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpoˆ mui taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ leuˆ yuˬ laˇ leh nawˬ kuˬ yuˬ laˇ leh nawˬ hpeuꞈ maw laˇ leh nawˬ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ mawˬ leh shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ taˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ shehˆ chi pun hkawꞈ chi pun teˇ ha pun nawˬ geh lo cawˬ ve keunˍ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui hk'oˆ lo hk'a biˇ naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a, nawˬ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a tawˍ daꞈ, g'a beuˆ daꞈ chehˇ ve, nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh, yawˇ hui awˬ hk'aw lo naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaꞈ baˬ laˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ leh nawˬ htaꞈ a yiˇ te g'a tuˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ ve a loˍ cawˇ leh g'aꞈ te ve teˇ htaˇ awˬ bon g'a tuˬ tehꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ hawˆ tsuhꞈ hpeh tiˍ taˍ ve htaꞈ pa taw leh ponˬ tawˆ la maˇ g'a. Nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a maˇ g'a, g'a maˇ keunˍ, g'a maˇ hpehꞈ. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo hawˆ tsuhꞈ hpeh tiˍ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ k'ehˆ baˬ laˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve kehˬ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la leh, nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ te laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo mui taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ k'awꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ-oˆ. Kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ keunˍ daꞈ ve hk'e le nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a puiˉ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh awˬ bon piˇ laˇ ve pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve shaˉ hkiˆ awˬ ceuˬ tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ.